Hai le, tuni i Lai Siangtho sim ding, Lai Siangtho buppi sungah i sim mun pen zong hi kha mai thei takin ah, Mate lian 6 a neu 33 hi. Thu dang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theihna ding uh thupi ngaihsun masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong piakthuah veve ding hi. A ki-at masate ah Pasian gam le ama dikna zong masa un. Tua hileh a dang khempeuh hong piakthuah veve ding hi. A kammal, Topa Jesu kammal lian teng mah zong hi pai manin ah, Topan ei a dingin i zon masak ding le hong piakthuah ding cih kammal tuni-in ah i ngahkhiatna Topan hong hisak ta hen. Khatvei khut lamto in ah a kammal kipsak in ah la ziahziah nei le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I Lai Siangtho simna sungah lut to pah ni. Hih lai-ah thu dang khempeuh sanga zon masak ding, a masak ding cih khat om in ah, tua pen i leivaite na na hi lo in ah, Pasian gam le ama dikna ci-in ah, Pasian gam zong masa ding. Tua le a dang na khempeuh hong piakthuah ding. Halleluiah. Hih bel, hih Lai Siangtho pen i sim mun hangin ah, khat veivei kilakhial hi ci-a ngaihsun kai ve. Pasian gam le a dikna zong masa ding i cih teh thupha bawlna kisa kha. Gentehna in ei bang hileh biakinn lam nading, ahih kei leh cimawh gentheih huh ding, ahih kei leh sumpi khia ding, Topa min tawh mizaw mi gentheihte huh ding cih dan thupha bawlnate lamin ah kilakha in ah, tua pen sia lo napi in hih Lai Siangtho i kawkna pen tua hi lo hi. A zon masak ding pen nambat khat kei Jesu. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ute naute, nambat khat ah i koih lian ding pen, agenda masa pen ah Jesu, a masa penpen Pasian hisak den ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian na vai-ah agenda nihna hi lo, a thumna hi lo, a khatna Pasian. Na vai dang khempeuh nusia phot a, Pasian khat a a koih dente na hih leh nang zong Pasian in a mai lamah a khatna a masa lamah hong koih ding hi mawk ahi ve guai. Khutbetna tawh na kipsak ziazia va le guai. Halleluiah. Amen. Samuel masa a lian 2 a neu 7 ah hong zui va le, amah in hausakin, zawngsak a, sangtosakin, niamkhiatsuk hi. A hausak thei Pasian, a zawngsak thei Pasian, a sangtosak thei Pasian. Tua ahih manin tuni-in ah i hauh nop leh a hausak thei Pasian thupisak ding. Halleluiah. Halleluiah. Hih ding khat om, vai khat om, a yang Pasian thu tawh kisai hi nak leh phiat a Pasian lam leksak den ding. Late nambat 75 tang 7-na ah, mihing khat a sangsak ci si lo le, a niamsak thukhenpa pen Pasian ahi hi. Na santo nop leh kahlei dawh kul lo, a sangtosak thei Pasian liansak ding. Halleluiah. Khutbeng in ah awng ziahziah in Pasian liansak ding hi. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin hih Lai Siangtho pen thupha bawlna zon masak dingte sia lo napi in kawk lo in ah, nambat khat kei Jesu hong zong masa un, vai dangte hi lo, kei khatna hong koih un. Tua ahih lian nak leh a thupha piak ding pen a mala gen nawn lo. Na kisap uh a dang khempeuh cin tam lo mahmah mawk ahi ve. Tua teng khempeuh. Tua ahih manin en a piakthuah ding zong masa zaw kha hi nah, a piakthuah theipa nunun kha hi cianga, amah hih lam pai, ei hih lam pai hi cianga, bawng kap kituak lo lengkai bangin, but neu le bulh bangin ah i paizia kituak thei lo. Tua ahih manin tuni-in ah zon masak ding pen gupkhiatna thu hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Khai le, tua le, tua Jesu i zon phetin ah, tua Jesu gupkhiatna thu na san phetin, na zon phetin ah bang ngah pah lian na hiam cih leh, i up pheta i ngah cih tua gen nuam ing. Amen. Bang hanga singlamteh tung pana umin ngah, umin ngah cih om leklek mawk hiam, tua gen phot ni. Lai Siangtho bupi sung en lehang, umin ngah cih pen thuciam thak sung pan beka singlamteh pan hong om in, thuciam lui bupi sungah umin ngah om lo. Om ngiat lo. Jesu singlamteh tunga hon gumpa le honpa Topa na san pheta khatna Johan 1:12, a um mi khempeuh Pasian ta suah theih nading thu pia hi. Amen. Jesu honpa le Topa i san pheta i ngah gam pen a kisia thei vet lo gam, Pasian ta hihna za kingah hi lian ahi ve. Amen. Neu ngaihsut ken aw. Mihingte Adam le Eve pana kipiangkhia i Lai Siangtho tungtawna i san hi na, ka gen tawntung hi. Leivui panin mi bawl hi ci hi, ta bawl hi ci lo hi. Nagu panin numei bawl hi ci lai hi, ka gen tawntung hi. Mi bawl hi ci lo lai, numei ci sawnsawn lai ahi ve. Piancil pana kibawlna limlimah ta hihna za peuhmah kuaman ngah ngiat lo. Lai Siangtho buppi sungah Pasian in nikha singkung lopa na khempeuh piangsaka leivui pan mi bawl om beka, ta bawl hi le dawi bawl hi om lo. Tua le Pasian ta, Adam le Eve Pasian tanu le tapa ahi lohna bangin teci pang mawk hiam cih leh Johan 3:16 teci pang ahi ve. Pasian in tapa khat bek a neihsun hong pia hi. Adam a tapa hi in Eve a tanu hi leh Topa Jesu tawh suak ahih cianga tapa nih le tanu khat hong hi mawk ding ahi ve. Tua ahih cianga Adam le Eve Pasian tanu le tapa ahi lohna Johan 3:16 in teci pang ahih manin i piancil limlima mawhna vai zong hi tuan lo, ta hihna za kuaman nei lo. Singgah ne kha ta kei le zong Pasian ta hi tuan lo. Tua ahih cianga mawhna bawl lo peuhpeuh piangthak sazia na lak ding hi lo. Mihoih hi zia. Mawhna bawl lote mihoih. Pasian ta na hihna, tua ahih cianga tua leivui pan le nagu pana mi le numei hong pian khit teh, singgah hong ne khaka thukham hong palsat teh, Johan a lian 8:44 hong tunga, na pa uh dawimangpa hi hi ci-in ah mi khempeuh pen mawh nei hi nawn lo, dawi hi ngiat. Tua pen Lai Siangtho paizia hi ngiat. Tua ahih cianga piangthak lo peuhpeuh mawh nei i cih pen met lua. Piangthak lote mawh nei ciang met lua, dawi hi mawk ahi ve. Amah na pa uh dawi ci ven. A tate dawi no hi lel lai. Tua hanga i zite khawng hehsak leng dawi papi khawng hong ci vial nai ve ua. Dawi papi zi dawi nupi hi lel lai. Na zakhan na uh zong thei lo. Bupa khawng peuh hong ci phiauphau pong leute bunu hi pong leng lang. Na zakhan na uh a baih lo kei hi na. Numeite zakhan nang baih mah hi. Hai mahmah in na nap tolhtolh in ah, tangphi la lam en a nitak nai nga na nui dapdap zong ah, sia khat tawh kiteng lete sia nu hi dih zen mawk a. Pasalte bel ka zite hanga i za khang lo. Siamah khat tawh na kiten hanga siapa hong kici nuam lo ve. Siamah nu lawmpa kici pong mawk a. Siamah nu lawmpa pazan kuan peuh hong kici pong mawk a. Tua hi cianga piangthak lo khempeuh mawh nei met lua dawi. Tua manin ah Pasian ta koi pan kingah zen hiam cih leh Johan 1:12 singlamteh panin a um khempeuh ta suah theih nading za hong pia hi. Halleluiah. Khut lamto ni, teci pang ngiat ni le. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Thum vei. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi. Khutbetna tawh kipsak sia cio. Dawi hawlkhiat khawng pen ciangtawn khawng tawh hawlkhiat hi zenzen lo ai ve. Singkhuah suangtum a lau hi lo ai ve. Pasian ta ka hi hi cih na kam pana na pulak phet a pen na gei a dawi a om lo sa kei a nak om lua hi. Pasian ta hing ci mawk e, kei tawh kisai kei ei, hawlkhiatna hi pah lel ai ve. Amen. Dam zo na cih takteh natna na gei a om hi na, ei, kei natna in hih lai-ah mun ngah keng ei ci a lengkhia in a pulak na um lo khat kiangah va giak phei ai ve. Tua ciangah pauna thupi ai ve. Tua ahih manin ah, bai a, Hebru 1 a neu 5 ah, Pasian in vantung mite nangawn ta ci lo hi ci mawk ai ve. Vantung mite kiangah ka ta na hi a, na pa ka suak hi ci lo hi ci. Late nambat 2 tang 7na, tuni-in ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi. Vantung mi ahi lo, mawh nei nang le keite pen singlamteh hanga ka ta hi ci-in, na pa hi cih pen Pasian in a mangkha na pulak ai ve. Tua pen Hebru 1 a neu 5 in ah na kipsak kik in ah, vantung mite kiangah ka ta hi ci-in na pa hing ci lo hi a cih teh guai, vantung mite sang na metzawkna, na hamphat zawkna teci pang ai ve. Halleluiah. Na ngai o. Vantung mite in mawhna a neih nak leh Pasian in tu dong kisikkhuan hong lo. A lian a kangto khom thukhenna ngakin sikkol bulin khuamial thukpi sungah a koih hi ci lel. Khat, nang nisim a hehpihna maipha, kisik theih nading maipha hong ngat den i Pasian ahi hi. Halleluiah. Nihna, vantung mite in gupkhiatna thugen khuan ngah lo. Tua kei hong gen phangphang amau gen khuan ngah lo. Kornelia inn ah vantung mi va pai hi ven maw guai. Na inn ah gupna thugen ding Joppa khua a om savun nimna nim a sem tuate inn ah a tung, Simon inn ah a tung Peter sam inla na inn ah gupna thu gensak in. Vantung mi in va ci ai ve Kornelia kiangah. Aman gen pah le hi lo maw, vantung mite in gen khuan ngah lo. Nang le kei lungdamna thugen khuan hong pia. Halleluiah. Thumna, vantung gam i tun takteh Halleluiah chorus pi kisa ding. Ei kiangah zong tun en Halleluiah i cih cih, ei kiangah bel Halleluiah a cih a tam cih pawl hi ve. Kei pawlpi tampi tak va sik ka hi ciang maw, Halleluiah hul nek kei ve pawl pen. A ding masa san ci ning ci pah pai ciang. Vantung gama cih ding bek a koih khinkhian hon khat om in ah, ei bel tun a ci pah ta i ciangah Halleluiah. Amen. Tua Halleluiah chorus pi a kisak hi teh vantung mite zong sa ding, tatsa nang le keite zong sa ding. Tuate a la khat hong pai dingin sisan phatna la kisa ding. Tua takteh vantung mite in sak khuan ngah lo. Tuate sisan tawh tatsa na hihna teci hong kilang kik ding hi ci ngiat ai ve. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Khai le Johan 3:16 ah a um mi khempeuh nuntak tawntungna pia hi. Amen. Na ngai o, singlamteh ma Eden tawh kikal thuciam lui buppi sungah nuntak tawntungna om ngiat lo. Leivui pana a kibawl Adam sungah hu a muapte tua mi in leitung nuntakna a nei mihing hong suak hi ci ziau. Leitung nuntakna pen Kawl lai-ah ziua te ci. Pasian ta suak hi ci lo, mihing hong suak hi ci. Tua hi cianga Adam sungah a kimuam hu pen Kha Siangtho hi lo. Mihing i kha, vantung gam tun nading Kha Siangtho hi nai lo. Mihing i kha. Tua pen kiselna tampi tak a om hi. En i lungngai ngei khol kei a, i selse kei a, zaw i tel khol kei a hi na. Aizawl a kem ka bawl lai-a Reverend Suan Khan Thang tawh tua tawmvei kinuai kai ve ua. Aman Kha Siangtho mah hi lo ding hiam a ci. Kha Siangtho hi leh Pasian ta suah theih nading Kha Siangtho tawh ciamteh hi ci ahih manin ah tua mi nuntak tawntungna nei hong suak hi ci pah ding hi. Nuntak tawntungna nei ci lo hi. Leitung nuntakna ci hi ka ci leh amah zong hong lungngai kei ahi ve. Nuntak tawntungna a geh a ki-atna mun khat bel om kiukiau in ah, Late 133 sungah mihingte sanggam bangin pumkhat suakin a tutkhop teh vandaitui kia in, tua lai munah nuntak tawntungna thupha pia hi ci ven maw. Tua zong tower ah a tet a at lo hi, a sian a me a at ahi ve. Vantung gam nuntak tawntungna Kawllai a at lo ahi ve. Nuntak tawntungna peuhmah Thuciam Lui bupi sungah om lo. Singlamteh panin tunin a umte nuntak tawntungna hong pia hi. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Halleluiah. Tua Pasian ta na hihna le nuntak tawntungna na hih na ngahna pen ama khan khat hong pia in ah, Efet 1:13 ah lungdamna thu a man za in cici cia se ve. Paul in zong lungdamna thu za in ci ziau lo in ah, a man za in ci se. Jesu na up uh ciangin Pasian ta na hihna uh a kilat nadingin Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci nge ve. Halleluiah. Tunin Pasian ta na hihna a kilatna pen Kha Siangtho tawh seal hong kitum ahi ve. Ciapteh na ngah ngiat hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin na sungah Kha Siangtho a om ahi ve. Tua Kha Siangtho pen nuam thei dah thei ahih ciangah Paul in ah Kha Siangtho dahsak kei un ci pah ahi ve. Na sungah Kha Siangtho om. A omna bangci kilat? Hong nuihsak, hong kapsak, hong lungdamsakte pawl hi lo. Na sungah Kha Siangtho a om lam pen Korin masa 12 a neu 3 ah, mi khat a sungah Kha Siangtho om kei leh a kam pan pen Jesu in Topa hi ci ngei lo ding hi ci ngiat. Tua ahih ciangah Topa aw, Topa na kam panah na cih pen na khuak hi lo. Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Roma lian 8:15 ah tua Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak hi ci hi. Tua ahih manin na ngai aw guai, Jesu Honpa le Topa na san, tanglai-a a si, kum 2000 lai-a a si, i mit mahmah tawh a mu kuamah om lo a, tua Jesu i muh loh kei khat kei tang dinga si-a nuntak tawntungna ka ngah nang hi, ka mawhmaina hi ci-a na up ngam ek pen na khuak hi lo ahi ve. Kha Siangtho ahi ve. Tua Kha Siangtho pahtawi in khut beng ziazia ni guai. Halleluiah. Tua ciangah na sungah Kha Siangtho a om lam a tel dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciah Paul in ah tua a om lam thei ahih ciangah Kha Siangtho dahsak kei un a cih teh, tua ei sungah Kha Siangtho in tua ei i ciah ku khong, mo khong, sa khong a duh hi dihdih lo ahih ciangah, dena i worship hethat khong, thungetna khong, Lai Siangtho simna khong, tua Kha Siangtho in a deih ahih ciangah tuate i sim teh nosuah ahih ciangah Kha Siangtho pen hing, nosuah, hong gamtang. Halleluiah. Thu ngen lo, Lai Siangtho la sim lo, la la sa lo, gum bekbak a khuapi guah zu ding banga kizial nennana, khukheu moh bawlkhial banga na om kheukhau dia le bel Kha Siangtho dah keu lo, vision nei thei lo, ka mailam ding la thei lo, na gen na bei ding la thei lo, pai cel ka lungsim kei maw, tu teng ka ta ci kei. Keu lua hi maw? Lamlahna ngah vet lo. Kha Siangtho a nosuahsak den ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua upna tawh ngah teng ka gen phangphang teh, upna a thupina pen Jakob le Esau tungah hong kilang ahi ve. A pa thu a mang mahmah a upa, a pa cih bangah a zui ngiat, gamva vak inla na masa ngiat tawh an hong vakin thupha kong pia ding hi ci-a, gamvak takpi-a a kena mualah gamta a a zui ngiat pa in bangmah ngah lo maw? A inn ah a om om, tutu hamham, tangsiat salsal, online tutu kikhuatkhuat. Jakob a yang aman a omsa tuuno vun zang ziau, pa kiang va pai phei. Hanciam se lo, a omsa tuuno vun tawh pa kiang a va pai leh Jakob kim lai Israel. Halleluiah. Hei, thupha ngah pa hong suak ahi ve. Topa'n minthanna tang ta hen. Hih ka hilhteh, ka hilhcianteh, Galati a lian 4 a neu 30 tungtawna hilhcian kai ve. A upa a cih ciangin ei u dan hi lo hi. Sinai mual tunga thukham 10. A nau a cih pen ei naute dan hi lo hi. Calvary mual tunga singlamteh tungah a kikhai Jesu upna. Upna nau zaw, thukham u zaw. A u zaw pan a pa thupha a ngah loh, hanciam kei a thupha a ngah loh, maipha a ngah loh mah bangin Sinai mual tunga thukham 10 hanciamna le zuihna tawh kuaman Pasian maipha a mu lo ding Lai Siangtho in gen zo. Jakob ahi mawh nei nang le keite hanciamna a nei zo lo, mawh nei Jakob a kicite a omsa tuuno vun ahi Jesu Khazih hoihna hangin tunin upna hanga midik hong tangsak i Topa hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jakob ka it a, Esau ka mudah hi. A u zaw in a nau zaw na sem ding hi a cih. A nau zaw it in a u zaw mudah pen ei u ei nau gen hi loin upna tawh ka kiangah hong pai a nau, Calvary muala upna a nau tawh hong pai. Kei hoihna hang hi kei ei, Jesu aw nang hoihna hang bek hi ei ci-a ka kiang hong paite ka it hi. Amau hanciamna a suak a u, thukham a zui a u hanciamte pen sang lo ci loin mudah in ci mawk ahi ve. Tua a mudah bang ci mawk ding. Tuni-in ah upna sungah a omte eite hi hi. Halleluiah. Tua ka hilhcianna pen khat in ah leksen hong bawl in ah ka man tawh ah hi in, aman a nuai ah hilhsia ahi ve. Ka heh suak kei ahi ve. Aman tawh Lai Siangtho sim henla a up khat gen lel le kuan kham hiam? Ken tawh Lai Siangtho sim a ka up ka gen, i upte kigen hi lel ve, kham om lo ahi ve. A kei a hih sese ahi ve. Zomite pen hih lai-a i mindset i philo pen niam mahmah lai maw kei cih pen. Kei a haipan zong mu kaite pilten bel mu mahmah ding ahi ve. Hi e. I mediate zong pen cikziat huai gamgam thei mahmah mawk ahi ve. Tuni-in ei Pasian it tuam, a kep tuam, a ngai tuam it Pasian tate, ei Bethelte pen online tungah mi khitui luan nang, mi khapeh nang, mi lainat nang peuhmah at ngiat lo ding. Mi thangah nang, mi lungdam nang, Pasian tawh mi a kinai nang, a thanemte a thakhauh nang, comment le like-te a at ding ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I siapipa bang lai ten den ahi ve. Tu zingsang zong mung ten den. Ai a, a ten tampi tak a vekin ken sim den ing. Mi thanem nang, mi euna, mi vikna, mi kapna aman at ngei lo hi ei, no zong mu ding. Etteh tak hi. Nang a dingin lametna thak hong om ding hi. Na thanemna pen mah na teci panna hong suak ding hi. Na Topa nang, na haksatna mun mah na lungdamna munah hong koih kik ding hi. Tampi tak a hoih vive Pasian kammal le thapiakna tampi tak at in i kha tha hat mahmah i lungdam ahi ve. I lungkiat hun tam mahmah hi ve. Maw ei zong a no mai-ah i ot zalzal hangah i lungkiat nihna tam mahmah veve ahi ve. Tuni-in ah Topa kammal peuh a hoih nono Pasian kammalte at a ahi ding eite. Halleluiah. Amen. Na phone hoih tak na zat theih leh na phone in hong vak zo hi ei guai. I phone in hong vak ding hi ei. Topa'n minthanna tang ta hen. Amen. Tua kei a bang pen tua dan a hih kei in ah aw. Emmanuel a gen nopna khat, singlamteh pan upna cih om a, singlamteh ma upna om lo hi ka cih pen aman tua hong phi ahi ve. Abraham zong upna mah tawh Pasian lawmpa suak hi. Upna om hi ci-in ah Noah te khawng upna mah tawh tembaw bawl hi hong ci. Kidawngsuk lian thei hi leng bel dawn pah ding hi. Ahi hang tuni-in tua lai-ah ka dawn ding pen tuni-in ah hih lai-ah ei zong i theih dingin ah, tawm hong, ka dawn nop sawmna hong gen nuam ing. Singlamteh ma-in zong upna om hi. Ahi hang singlamteh tung panah i ngah upna lian tawh i ngah tawh kibang ngiat lo hi. Thuciam Thak ma-a upnate pen, a upna pen sepna khat tawh teci pangsak hamtang hi. Gentehna la hi lah hi veve, Joshua bang upna tawh Jericho kulhpi cim hi. Man hi. Ahi a, upna tawh a cip nadingin ni sagih tampi tak om ahi ve. Ni guk sung, ni khat khat vei ta, Jericho kimvel ding. Ni guk sung ni khat khat vei ta. A ni sagih ni-ah vial sagih ding. Pengkul mut ding, awng ding, tuate a hiam tawi dingte, tuate thukham singkuang pua dingte, tua khit takteh na maivuah tangtaka tai ding. Um ziau tawh kilawnkhia hi lo. A awng ding tawh, a temtawi ding tawh, a pengkul tum ding tawh, a tai ding tawh, tampi tak a omsak khit teh tua Jericho kulhpi cim ahi ve. Upna le sepna gawma tua lai-ah Jericho kulhpi a cim hi ei guai. Um ziau tawh cim lo. Abraham zong upna tawh Pasian lawmpa a mawksuah hi lo. A lah nading pai in a cihna gamah koi lai tung ding cih thei lo napi Pasian sawlna a behphung a gam nusia in pai hi. Pai ngamna upna khat a nihna ah tua upna pen tehna piciang khat na neihna na tapa tawh hong bia in ci thong ahi ve. Tua lai-ah a tapa pia ngam kei leh a upna kilawnkhia ding ahi ve. Ute naute, thuciam lui sungah upnate pen sepna khat tawh tawite ahi ve. Singlamteh pana na ngah upna tawh na ngahte pen sepna mahmah khat zong pha lo. Nang na kihel nop le sawt zaw. Nang na va pha nop piat bual le sawt zaw. Um Pasian ta, um nuntak tawntungna, um Kha Siangtho. Halleluiah! Halleluiah! Um hi miai muai mawk ahi ve. Tua pen singlamteh pana i ngah upna ahi ve. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Tua upna pa tawh na kha khutbetna Topa pen siasia lai ne guai. Halleluiah. Tua hi cianga um dam ding hi lo, dam zo, um hau ding hi lo, hau zo. Tua teng khempeuh upna tawh kitho ziahziah theih nadinga singlamteh tungah a zozo hi cih zawhna hong pulakkhia hi. Tua hi mana tunin i gengen khempeuh teng pen kuaten la sa taleng i gengen pen Jesu zawhsa vive teng a gengen hi ve. Gospel pai khawng lawmten haksa lua peuh ci, a nak haksa lua hi lo, a nak nop lua, Jesu zawhsa teng ki-awngawng hi le lai. Ei zawh teng gen ding heng lawmten kaikhia dih ve. Hong tua lawm vaisa lai pian ei hong ci dih. Jesu zawhsa vive teng la kisa. Jesu zawhsa vek teng a kigen. Halleluiah! Tua gen theih nading, sak theih nading, lak theih ziau dinga zo ing ei, ci-a singlamteh tungah hong tangko i Topa Jesu hi. Khutbetna Topa pia ziahziah ding hi hang. Tua hanga um cih peuhmah pen neu ngaihsut kha kei o. I khuak tawh i ngaihsut zawh loh, i thatang tawh semah i ngah zawh loh, mihing hih zawh loh khempeuh um sungah om ahi ve. Um i cih pen Jesu zawhna khempeuh ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Korin masa lian 2 a neu 9, Lai Siangtho in ci sin ua le. Kuamah in a muh ngei nai lo, a zak ngei nai lo, piang thei dinga zong a ngaihsut lote, a it a tate adingin bawlkhol khin hi. Halleluiah! Nang na thupha ding na gei hong tung nai lo, na thupha ding a phone zong hong lut nai lo, zong mu nai lo. Ahi hang singlamteh panin zo ing ei ci-in a koih phitphet khin hi a, tua pen amen tawh lak a, pau tawh lak ziau theih nadinga hong koih i Topa hi ve. Amen. Tua hanga ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, Jesu min tawh ka lak hi i cihcih kei pen khuak tawh tuaten hai hong sa mahmah hi. Tua hanga Lai Siangtho in zong Korin masa lian 1:28 ah singlamteh tunga Jesu sihna thu pen sihna thuak mi ta dingin ci, a khiatna bang hell tung teng ta piangthak lote a dingin haivai hi ci lel mah hi ve. A om nai lopi khat a om ci a la ding hi maw? Dam nai lopi khuh laklak khat dam zo ci ding. Antangpi nih khawng om in a hau zo cih khawng, khedap khau khawng kitat kei in hau zo cih khawng pen khuak tawh tuat ta ding a. Tua hi ciangah tuni-in hau zo cih takteh nang hauna kigen hi lo, Jesu hauna. Halleluiah. Tua Jesu zawhna teng na paupau a na pulakte tuate hong lengleng hi ta hi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah maw le guai. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ahih manin ute naute aw, um cih peuhmah pen ei a dinga hih gospel um cih thu pen neu sek kha lo ding. Amen. Biakna lian i cihteh hih lai-a ei a tua AG Tuiphum RC te hi zenzen kei inah, biakna lian i ciakteh Muslim, Buddha, Bata, Hindu a kicite biakna lian tampi tak om hi ven maw? Amau a teng khempeuh pen um in ngah cih peuhmah a om ngiat lo ahi ve. A lawmpi ni tel din maw? Um a ngah om lo. Na zuih le ngah ding. Na tua cih zawh leh tei a cian ding, na tua cih zawh leh, na tua cih zawh leh. Hi maw? Tua hangah amau a pen mawhna i bawl ciangah zong mawh nei hi pah. Tua ciangah bawl lo ding. Hanciam hi pah. Ei a bel mawhna na bawlte mawh nei hi lo inah, nei naih ciangah bawl. Bawl ta kei leh teh nei. A tam nei, a tawm nei, om lel. Aina, tua ciangah amau a peuhmah pen muhna tawh a kalsuan uh ahi ve. Ei a pen upna tawh ahi ve. Tua hangah Paul in ah Korin nihna lian 5 neu 7 ah, muhna tawh lungmuanga ki-om hi lo hi. Upna tawh lungmuanga ki-om ahi. Halleluiah. Tua ciang sawltakten Jesu thu hong tangko uh pen upna, upna, upna. Tua ciangah Jesu thu hong tun ma biakna om khin. Biakna om khin. Lawki hi zenzen lo. Jesu hong tun ma biakna a nak tam lo khin ta ahi ve. Zuihna lomtang a om ahi ve. Bia cih thu bata te a om ngiat ahi ve. Ahi hangah Jesu thu hong tan takteh sawltakten bang hong tangko? Upna, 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 upna hanga damna, upna hanga nuntak tawntungna, upna hanga mawhmaina, upna hanga dik kisakna, tua pen gospel kici ngiat ahi ve. Halleluiah. Tua hanga Hebru 11 a neu 6 in ah upna lo tawh ci pah velvel ahi ve. Upna lo tawh kuamah in Pasian lo. Tua hi ciangah tuni-in Pasian lungdamna na ngah zawhna pen na upna hi zen ahi ve. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tua hi ciangah a nak sensan lo mahmah hi in ah, amau a bel milim khawng mu. Tua ciangah um uh hi in ah, ei a pen Pasian a mu kuamah om lo hi ve. Ahi hang um hi lel ahi ve. Jesu a mu kuamah om lo, um. Kha Siangtho a mu kuamah om lo, um. Vantung gam a mu kuamah om nai lo, um. Muh loh vive tawh vai kihawm hi guai. Amen. Amen. Tua hi ciangah ei a bel muh loh vive, Jesu pen mu lo a um. Tua hanga Thomas in ah muhna kal sese ahi ve. Na vak i Topa hong kilang hi a cih leh, ka lai hi kong kikhakpih a koi ah hong lut ding hiam ci-in Topa Jesu a dinga aman kongkhak paden pauh khong a om a, a vai dinga na tuat thong khuak tawh na tuat in ah, kawm vang leng thei ding hiam na ci thong in. Ahi hanga Topa Jesu a gei a va ding hi. Ka muh kei um kei ning ci mawk ahih cianga a pangpi lak, a khut pawl lak, nong mu hia, hong mu mah, nong um na, hong um mah. Khami mahmah ci ei kici nawn lo, tua lai-ah mat ngah nawn lo. Nang nong muh teh hong um teh, hong mu lo a hong um ten thupha ngah zaw ding hi. Mu lo a um hi tengah tu lilian teng hi zen hi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah ei piangthak Pasian tate peuhmah muh tawh vai kihawm hi ngiat lo. Amen. Leitung vai in zong vak lehang i muh khempeuh zong mi a hi lel lai. Mawtaw hoih khawng i muh hanga mi a, inn hoih muh mi a, i muh lote ei a. Sai ve. Sai mahmah sai ve. Na muh sang na muh loh tamzaw. I theih sang i theih loh mah tamzaw. Ka khua ah tun si khin tan, pastor ham khat om in ah, Thawnpi hong ci, hoi, leitung a bang tam pen ding hong ci lai dang ai. Kei hong ngaihsun. Ngasa. Hi ei, ngasa khat tui khia leh tang a teng a leng hi ai. Tua pen ngasa teng tul bang keu khia mawk leh a cia cin, ngasa tam pen ding ka ci leh. Bang ai bang tam pen ding ka ci a man. I theih loh mah tam pen hong ci lai dang ai. Man lua. Na theih sang na theih loh tamzaw, na muh sang na muh loh tamzaw. Tua hi ciangah ei a bel theihte muh ciang bek hi lo, a om nai lo khempeuh lak theih nading na sungah thuneihna hong pia i Topa ahi ve. Halleluiah. Khut beng in a Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Halleluiah. Tua hangah Lai Siangtho sungah hun khenna sungah bang om hiam cih leh, khatna Adam kiang ne ken. Singgah ne lo ding, kizopna khatna hi aw. Noah kiang bang, tembaw bawl in. Abraham kiang bang, vun at in. Mosi kiang bang, thukham 10 zui in. Tuiphumpa Johan kiang bang, mawhna kisik kik in. Calvary panin ah um in sang in. A tua bangah a pai ahi ve. Amen. Tun koi ciang tung ta, vun at gaigai ding hi nawn lo. Tembaw bawlbawl ding hi lo, na bawl theih leh la gun khawm a paisuk. Lenggina zong bawl thei khangin tua zong thei kha. Ahi hangah tua thuciam lui buppi pen Calvary kawka a pai hi guai. I Lai Siangtho na sim teh, ci nong ni in ah. Thuciam lui buppi Calvary kawka paito Lai Siangtho hi ci-a na sim kei leh Lai Siangtho lakhial denden ding na hi ve, khekhial den ding. Noah tembaw bawl bang nak sawt lua hi ven maw? Ahi hang Topa Jesu hun teng pau ahi ve. Kong kum ni ding, kong kum kuan ding pen Noah tuicin tun mah, tun mah tawh kibang ding hi. Mite kipi kitengin awlmawh loin a om lai in tuicin tunga tembaw sungah a lutte suakta hi. Kong kum kuan zong tua bang hi ding hi. Tua tembaw pen gunkhawm khawnga hanta uh a ti tembawte hi lo. Jesu. Tembaw Jesu kawk ahi ve. Jonah khawng nak sawt lua hi ven maw guai? Ahi hang Topa Jesu hun teng pau kik ahi ve. Nang kong up theih nadingin na lamdang hong lak in, a va ci leh, Jonah lim sim lo, limdang hong kilak kei inteh ci ziau. Jonah ngapi gil sungah sun thum le zan thum sung om hi. Mihing Tapa hankhuk sungah sun thum le zan thum sung om ding hi. Jonah ngapi gil sungah a om piupeu pen a ngapi gil sung khawng a va sak ziau leh Jesu hankhuk sungah sun thum le zan thum sung a om ding na kawksak hi ei. Topa in hong gen kik hi ven. Amen. Abraham kiangah vun at in a cih tua vun atna pen ni giat a vun at pen Pasian ta suahna ahi ve. Ahi hang ei hehpihna hun a dinga heh vun atna bang ahi ta? Jesu Honpa le Topa na sante Kha Siangtho ciaptehna ngahna ahi ve, tua pen vun atna ahi ve. Khut Topa pahtawi ziahziah ni le guai. Halleluiah. Tua hi ciangah tuni a gam le a dikna zon masak ah hong piak thuah ding bang hi a, i zon masak ding bang hiam cih leh tua a lian gupkhiatna Jesu Honpa le Topa na san a masa penpen a na san a, a kisia ngei lo vantung lam gam vive hong ngahsak i Topa ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah upna cih pen thu i ngette zong ka ngaihsutsut teh na kingen na hi lo hi ei. Upna kingen na hi thong ahi ve. James a lian 1 a neu 6 ah ngah takpi ding cih upna na neih uh ciangin na ngah uh hi. Ngen napi-a um pha lote pen huih in a mut cianga a awn kawikawi, a mutna lamlamah a awn kawikawi pumpeng tawh kibang lel hi. Thu na ngetteh ngah ding cih upna na neihteh ngah. Tua ciangah thu i ngetteh i ngetna pa Pasian in i thunget a upteh kingah hi lo. Na thunget a ngenten i upteh kingah ahi ve. Pasian in a upteh a kingah hi lo, Pasian upna kisam lo. I thunget en um ding. Tua up ngam nading ciang hih sungah hong luah zo ding tua thungetna a kisamna hi thong ahi ve. Tua ciangah na kingen na hi loin up ngam na kingen na hi ahi ve. Na up ngam tengah ci thong hi ven, ai na guai. Halleluiah. Tua hanga tua up ngamna neih nading pen i kamtuam pau hong thupi mahmah ta ahi ve. Pau ziahziah ding hi mawk ahi ve. En Sia Lian, Sia Biak Lian bek a pau ding sa mawk hi na. Lawmpa awng bambam den kei ciang. Niangtui nei bang kamtuam pau tawh hopih den pian dong ina bang. Kamtuam pau pen nak zat mahmah ding hi hang ei guai. Halleluiah. A taktak hi ei kam pen nin bung hi lel ina. A nak nit mahmah hi na. Tu zong hon khat na gensiat khit ciang vang tung na hi lel nai ve ua. Tun bang hang mi gensia lo, man nai lo, hi lel lai. I man ciang. Hoi. Zong pan phot leng a no. Tua hi ciangah hih kamtuam pau i cih pen na pau ngam nadinga up ngamna i ngah nading hi thong ahi cia tawm i kigen kul ahi ve. Amen. Kamtuam pau pen khatna a mal hi ngiat lo. A mal, a spelling a mal hi ngiat lo. A mal dana na tuat le tua peuhmah koi a khe mawk ding, koi lai sanga om mawk ding. A salama mana mana na cih khong a bang koi a zong mawk ding. A mal ahi lohna pen Samuel masa a lian 1 tua tek en leng Hannah thungetna hong kilang ahi ve. Hannah a lungsim sungah pau hi ci. Ei a, a kha ahi ve. A kha tawh Pasian. A kha le Pasian kizom. Ei kama ngen ning leh Topa aw ta hong pia in. Tua lo a dang om lo ama kak kei kikhuk keina pen. Ta hong pia in malli. Topa aw ta hong pia in. Hong pia mengmeng in. Ci ding a kei a zo ai. Kino, ci ding a kei a kizo ai. Tua ta hong pia in cih gamlian tawh ngah ding cih upna hi sungah luah zo nai vet lo ahi. Tun na cidam nading thu ngen na ve. Topa Pasian aw ka ci hong damsak in. Hong damsak mahmah in. Zo kiuhkiuh hi hang ei pau tawh. Tua peuhmah in na lungtangah ngah ding cih upna peuhmah a luah zo vet lo ai ve. Khuak hi ta hi ciah maw. Halleluiah, halleluiah, na baisa la ba ba la ba la me na baisa Topa Pasian hong damsak in, oi, sa de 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 ba la baisa la Topa dam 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 na Mangpa Jesu hai sa, cia deih taka, na kha le Pasian na si taka kam tuamtuam na vik toh takteh ngah ding cih upna na sungah hong om ahih ciangah dam hi mawk ai ve. Halleluiah. A maldan khong ai tua le khuak pai pah ai ve. Tua cia lawmte a huam thungetna nangawn tawh kivat pah ai ve, a mala tua tua cia maw. Ka gen theih zel, Dimzanga ka puno ka pu mung bang, amah upate siate in amah hun pe nuam nawn lo. Aman pe leh lawmte vik den ahih cianga, khatvei ka kikhop uh leh ka pang hong sik khuankhuan ahi. Bang ka cih leh a huam thunget ngai ngei, hong vat lian ding ka hi ci mawk ahi. Kei ka dip kawk e. Hong vat takpi, hong ding to, Topa Pasian aw, upa sagih kiteel ung, khat zong piangthak lo hi, ci pah lian. Gemgam. Khuak tawh ngen leng bel Tedim a khat bangin ah, Topa Pasian aw, a gentehna in, ci lian ah. Pasian bang a gentehna kisam zawzen. Lo tulte ah i pai kik ciangin i upmawh lopi-in manta a na khal gah lihliah thei mah bangin, ci. Minute 45 ngen lian ahi. Let theih lah hi lo. A ngen hi ta. Tua ciangah khuak tawh i nget level amah i lot ngahsa khat zong a na na om hi na. Na kha le amah kamtuam pau pen nang le Pasian na kizopna hi in, mi le mi kizopna hi ngiat lo. Tua hanga Paul in ah a kithei lo kam 10,000 na pau sang a kithei kammal nga pau un a cihte lawmte in khekhial kha ahi ve. Kamtuam pau a deih lote in kamtuam pau pau kei un a ci sa e. Pau kei un ci lo. A kithei kammal nga tawh thu na hilh thupi zaw. Amau kamtuam pau tawh thu ngen na hi loin sermon mawk uh hi ve. Thuzaksakna khawng tua tawh gen a kikhop uh cia. Hiah secretary pu in ah zingteh biakinn ah nai 7 biakinn hah ding. Hih lamah kulh teng zong ciang pha ding, na sem ding hi hang. Pasal khat ta hong kuan un, vok go ding hang a an ne suak ding. Kite lai cia kikuan ai. Aman kamtuam pau tong gen mawk ai ve. He sa da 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 cha da da cha cha da cha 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 cha. He cha cha. Che a cih pen vok go ding a cihna ai ve. Kuamah kuan lo. Bang hang kitel lo. Tua ciah Paul in ah kamtuam pau pen Pasian le mihing kizopna hi a, mi le mi kizopna hi lo hi, ci a. Tun tua kong gen teng bang kamtuam tawh kong gen thong leng e. He sa da da cha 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 ci ka le. A kuan tha ngah mawk ding. Ei pau tawh deih taka i gen phei zong nupite bang ci kei lai. Kei ka lungkham kei ve. Tua hi cianga kamtuam pau, pau kei un hi lo in ah a zat dan a gen hi ei guai. Aktui ne leng i tha om a hiang tang 100 khawng sial dawn le teh na lu na tawh leng ding ahi. Tua tawh kibang ahi. Tuate kamtuam pau na pau ngam nadingin ah khatna ah na nget bangbang lian a Pasian bil ah lut lo ci i tel ding kisam. Nidang a a huam thung bang a leh hon thunget zong kisang thei lo nidang khawng in ah. Ei theih ciang a zong hon thunget ngeingai khawng zong i zat sawt nai lo hi ei. Pasian in zong a tel man lo ding a zong kituat pian mawk ai ve. Itna innpi ah Sia Do Khup kiangah va pai in kem a ken crusade a kei tam sung teng lungdamna thu va gen in. Siapa kiangah nang Kha Siangtho thu hong gen dih o, ei zong za nuam hang ei, sia nang khe lo gim lua ing ka cih leng hong gen in a hon thunget thu hong gen e. Nidang a singgial ah hon thunget ka nei uh leh ka innteek pa aw ka nget laitak vua ci nui le lan kongkhak lamah inn lin lam lengkhia ci ai. Amen ka piak uh takte a bang a le nang thunget lailai ah lengkhia maw ka cih leh lengkhia mah kai ve. Ahi lai-a in Topa ci, ahi lai-a in Topa ci, ahi lai-a in Topa, Topa ci ngeingai. Pasian in hong dawng ding bang hi leh hoi, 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 hoi hong ci ding. Khuak tawh tuan maw. Hian Topa, hian Topa, hian Topa ci hoi, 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 hoi hong ci. Tua hi ciang a mihingte in a zong nga pa bang a nei bek lel hi in Pasian in bel bangzah na hiam cih tua ama kiangah bel nisim a hon thunget hi den le lai ve. Amen. Tuate na thunget bangbang a Pasian bil ah a lut lohna pen Rom a lian 8:26 ah eite in a kilawm ding bang nangawn in thu nangawn i ngen thei kei a, a kiza lo tauna tawh Kha Siangtho in Pa kiang hong thumsak hi. Kha Siangtho in bata pian kik tektek. Topa aw na cih takteh tua aw lian tawh Pasian bil ah Topa aw a lut lo. Kha Siangtho in a hoih zawng hong puahsak ci ai ve. Tua cianga Mangpau tawh ngen taleng, Kawlpau tawh ngen taleng, Galik pau tawh ngen taleng, ei pau tawh ngen taleng, Pasian bil ah tua bangah lut lo cih tel leteh a mal tungah buai nawn lo ding nai. Amen. Tua hi cianga kamtuam pau pen a mal hi peuh mah lo in a hi teng pan a ut peuhpeuh ging le lai ve. Hada bai sa da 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 cia bawng a ging zong, sial a va tawt a ging zong a, cikpi a ci zong a, a phamawh hi lo ai. A yang na kha le Pasian a kizom ai ve. A mal hi ngial lo. Ko kianga pa bang ka gengen bal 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 ci mawk ai ve. A zawh dong bal ai ve. Lawmten kawkai bek ci-in ke. Thungetsak pai. Ka tapa tan 10 a on nading thu ngetsak un. Bal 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 bal. Ka innkuan un a cina damna, ka dam nading uh thu ngetsak un. Dam nading zong bal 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 bal. Malaysia te hong kepsak nading, Topan hong kepsak nading bal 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 bal. A veka bal. Zong i kamtuam pau khawng a sit mahmah le sitai lo zaw ding ai. Tuate amau pau kuaman a thei kei hi. Korin masa 14 ah, kuamah in a thei kei hi, amau pau. Na kamtuam pau a man mahmah leh nang nangawn in thei lo ding. Na theih leh a tuh hi zaw ai. Pawlkhatte kamtuam pau pen a kithei ding hi peuh ci mawkmawk ai ve. Laizang. Kuamah in a thei kei hi, kuamah lakah nang zong pa. Kuan man thei lo, Pasian hi mawk a, thusim, Pasian vangliatna tawh Pasian thusimte a gengen hi ci. Halleluiah. Tua ciangah a mal cih buai om nawn lo ciangah zong a mal sitai theithei zon kul lo. I nuten zong khemkhem thei inah, whatsoever the thing of all the my Israel te a ci mangmang inah. A mang aw tan. Hei! Mama ka na, mama na, mama, mama te a ci mangmang. Ciakciak na ci zongah a phamawh hi peuhmah lo. Tua ciangah Pasian le nang kikalah Kha Siangtho in hong thumsak khat. Tuate na nget ma nangawna na nget ding teng aman thei. Mate lian 6 a neu 8. Na nget ma nangawn un nget ding teng thei hi le lai ve. Ei, hian a ni ping pai ei, sathau hong ngen in ci ei a ci dana. Mat, Late nambat 139 tang 4na, Topa aw, kam khat bek ka pau ma nangawnin ka gen ding teng na thei khin hi ci. Tua hi ciangah i nget ma i nget ding teng aman thei hi late khuak peuhmah lam lungkham kul lo. Tuat ciaicuai a gentehna in cih khua kul peuhmah na na hi lo. Zial to mang ni ngai ve. Hei! Hi e. Tua hi ciangah i nget ma i nget ding teng thei khin. Ei pau bangbanga lut lo. Efet 1, Efet a lian 3 a neu 20 bangah i nget zah val hong pia hi ci lai ei. Ngaihsun sin, na thunget teng ngah lianlian dingin, na nget khak loh teng ngah lo lianlian ding hi lecin leitungah hing lo ding hi ci. I nget a i ngah sang nget lo a na ngah tamzaw. Zingsang hong thosak kik ing cih na nget ni a om hang, na nget lo li, na nget lo ni tamzaw. Tho den lel nai ve. Tho hak zaw lai. Tua hi ciangah i nget zah val hong pia hi lai mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah kamtuam pau tawh deihtaka Kha le Pasian kizom a thu na nget takteh, tua na ngetna dam nading ahi zong, hauh nading ahi zong, thongkiate suahtak nang ahi zong, a tuamtuam teng khempeuh deihtaka na Kha le Pasian a kizopteh ngah ding cih upna na lungtangah hong om zo ahih ciang tua ciangah ngah in. Thu ngen i cih pen na kingenna hi loin um ngam na kingenna hi thung ai ve. Amen. Tua upngamna na neih nadingin ngah a om nai lo khat ngah zo banga upngamna hi ei kei tua pen. Upna i cih pen um maw hi lo. Upna an kamtang cia nei leng mualte kinkhia ding ci ei tecin tangval khatin santat lian ai ve. Tungtun mai-ah thu ngen. Upna an kamtang cia nei leng mualte kinkhia ding na kammal sungah om hi. Mual sang hih tungtun neu zaw hi. Helian. Jesu min tawh kilawnkhia a ci leh amen a piak le kilawnkhia lo ai cia ka um maw mai cia. A umna hi loin um maw. Tua ciang en upna mual cia nei zo nei bilbel in an kamtang ling kikeuh lo. Tua ciang tuni in ah na Kha le Pasian nasia taka a kizopna ding pen kamtuam a thupi ngiat hi maw kei guai. A pau ziahziah ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Tuate kamtuam pau tawh thu a ngen kamtuam pau a pau lo khat in zong hih ko a evangelist naseppi bang peuhmah zong a kizo ngei ding hi lo hi ei guai. A kizo ding hi lo. Tuate kamtuam pau pau ngiatngiat a speaker sem le kamtuam pau pau lo a speaker semte tawi na kha sungah na pi ciang na teh dih ve ua. A nel dan kibang ngiat lo hi. Amen. Kamtuam pau pau lote thugen pen zang nop hi sa. Hi le lai. i sungah hong lut taktak nang pen haksa mahmah mawk ai ve. Tuate kamtuam paupau lo a, hih teng khempeuh deihtak thu ngetsak ding hi leng, hih lai-a a patna pan ban pat dingin thu ngetsak in ah, hua a nunggual dong ban nget ding hi leng, i zawhte khuavak ka la in zo baih lo ding. I deihdan zong kibang lo ding. Topa, hih nu pen a gilpi na in ah, tua ciang a sin le a lungtang kikal zong tawmkhat pian in ah, tuate a tapa zong lungkham pian cih bang teng cih a, hi to ol zenzen lo ve maw. Pasal deih lua hi cih khawng zong na om deih ciangah, zi deih lua cih khawng. Tua teng khempeuh khuak tawh ngen ding leng evangelist khat in sem zo lo cia, hih teng pana i cih phei cianga a kisapna khempeuh teng Topan na pia hi lel lai. Amen. Zong ei pau tawh a malmal in lo ngiatngiat in thu kingetsak leng amen i piak ma i kitot khawng om thei ding hi. Na mu maw na? Ken hiah pai phei sin. Ding to dih o. Ding pang. Ken thu ngetsak hi. Topa Pasian aw, hih nu pen khuaval lua hi. Ka late khat zong ngai hi. Zan ni a vengte phone zong guksak hi. Khawng ci leng amen piak mang phuai to dih ve. A yang tua teng mah a pa veve. He sa da da bai sa da ba da da bai sa da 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 cha cha. Amen. Ka cih takte Sia Thawn suakta lian ngei na thunget. Nitak, nitakte a nong neu maw ci mah le lai. A man thei lo le lai cianga. Ahi e. Tuate en na lamdang i cih zong pen gel khin ngaihsun khial kha ve. Na lamdang i cih taktak pen gupkhiatna thu ahi aw. Tuma kum 2000 lai-ah a si Jesu na mit tawh na muh loh khat na up ngam ek pen na lamdang Pasian vangliatna ahi ve. Amen. Tuate ken tun hih tengah ei lakah cina lua khat om ding, hong kaikhia phei dingin ah, no teng muh lian a khut nga dingin, thu ngetsak dingin, na muh lianin hong dam lian leh bangci tektek ding nam ci leh lamdang tak ei ci ding na hi ua. Genkhia. Cinate tung khut nga hong dam ding hi, Lai Siangtho a man cianga lamdang lo, a kammal a tung hi le lai. Hong sih leh a lamdang ai. Hong thuk lo leh. Tua hi cianga Rom a lian 10 a neu 11 ah, upna nei mi khempeuh ci leh tavai ngei lo ding hi. Halleluiah. Tua hi cianga upna, upna, upna tawh i ngah leklek theih pen singlamteh pana hong pai hehpihna hi ei. Khutbetna tawh kipsak siasia ni le. Tun Pasian tawh a kizom singlamteh kal khat man hangin ah, kal nihna ah Pasian um hi nawn lo, a it ngaungau tawh kizopna nuntakna. Amen. Topa Jesu in Peter zu gunkuang tung pan a sap khit kum 3 a kithuah khit teh dotna khat pai ahi ve. Peter aw, hih a dangten zong hong it. Ahi hang hih a dang khempeuh hong it sangin kei nong nak it zaw hiam? A dangte khempeuh gunkuang zong om, ngen zong om, leitung sipuazi tuamtuam zong om, hauhna minthanna tuamtuamte zong om, leivai tampi om. Ahi hang tuate khempeuh sang nong nak it zaw hiam? Ngaihsun sin tawmvei sung. Tua mi khawn pen mi nautangte tungah kidong hi lo hi ei. Direct a gunkuang tung pana zong kei nong it hia cia a kidong pah teng tung hi lo ahi ve. Upna tawh a ngen le a gunkuang le a pa nusia kum 3 sung a zuih khit cianga vantung kahto ta ding, tavuan luai nuam ta, ka tute na kemin kepsak khat a neih nop pa tunga kidong ahi ve. Ei kiang bang hileh hua lamdung hongah pheivakte tungah kidong hi peuhmah lo ahi ve. Ei pasate, Reverend-te, Evangelist-te, upate, khangno makai, numei makai, kha sungah a thuk lut nang le kei, Pasian sungah a piangthak sinsen nang le kei tungah hong kidong ngeungeu kammal hi. A tel dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Mi nautangte tung kidong hi lo, khatna. Nihna, kepsak nop khat a neihpa tungah, ka tute na kem o, kem o, ho, kem o, kep khat neihsak noppa tungah hih dotna pai. Thum vei vilvel kidong ahi. Guai, tua i na dotna na kha bil tawh na za ngei hia? Ka khang khat sungah khat vei za hi ngei. Malaysia, tua ZBCM a piang masa pen Sia Khual Tawngte kiangah kei hun zang dinga Lai Siangtho tawh a tu, tuate worship hong paito. Tua Peter kiangah kei nong nak it hiam, nong it hiam cih dotna pen ka sung lam pan, khuak lam pan hi lo, ka sung lam pan a dotna hong pai ngaungau mawk ahi ve. Lamdang mahmah. Kidawng thei nawn lo. Kah lo hi thei lo. Video ah zong matanna na na om in ka et kik teh kap ziaizuai in ah, men lei lai in zong sitai het lo in a hianga ka phone sungah falpah citet kai ve. Pasian lawnkhakna tuam vilvel khat ka ngah ni ahih cianga ka sermon zong tua ni a dang gen lo, tua mah sim in ah gen to suak in, nasia taka tua dotna tawh mi tampi tak Topa'n hong lawng ahi ve. Amen. Tua mi khawnna tungah hong pai nak leh nong it hiam, a dangte sang nong it hiam cih Topa'n dotna na tungah hong paisak nak leh na tel lian dingin ka tute na kem in a cih bangin kepsak khat hong nei nuam hi ta hi. Bang hong kemsak nuam hiam cih kithei lo hi. Ho, mawtaw kem o, inn le lo kem o, ai na. Hei, zi le tate kem o, ho, thupha kem o, kem o. Kha sung lawhcin nading talente ahi zongin kepsak khat a neih noppa tungah kidong ngeungeu hi guai tua. Tua itna in tu zingsangin a nang hong lawng ngiat ta hen. Halleluiah. Upna tawh kum thum a zuih khit cianga a kidong kammal ahi mah bangin upna hangin gupna ngah a piangthak nang le keite tuni-in bang hong dong ta hiam cih leh nong um hiam? Hong dong nawn lo hi. Ka tate aw, upna tawh gupna ngah tate, piangthak tate, ahi hang leitungah teel ding tampi tak om ahih manin tuate sang, minthanna sang, sum le pai sang, inn le lo sang, thupha sang, kei nong it zaw hiam? Hong it ing cih dawnna a pia ngeungeu dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tuate Pasian a nak it ngaungau taktakte thupha a ngah loh hang leitung sungah, leitungah zawhna khat tawh lungnuam a om zo mawk ahi ve. Amen. A sungah a lungkim ngiat mawk ahi ve. Lungkim zo lo nuntakna pen Pasian i zawh lohna na hi gige mawk ahi ve. Tua deih lai, tua deih lai, tua kisamsa lai cih det kei pen Pasian sungah itna i neih zawh. Tua manin tuni-in ah hong it ing Topa. Na zi it o. Ahi hang Pasian munah it zawk dingin koih kha kei o. Na pasal it o. Ahi hang Pasian munah it zawk dingin koih kha kei o. A masa penin i zite it ni, i pasal it ni. Ahi hang Pasian ahi zaw dingin Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Zangtui a Reverend Hau Za Cin i laphuah. Na nu zong muang ken, na pa zong muang ken aw. Na u zong muang ken, na nau zong muang ken, tuate hong bei ding a, beici om thei lo Jesu suangpi belin. Tua pen i khiat khialh khak leh na nu mudah ding a cihna hi lo hi. It ken a cihna zong hi lo hi. Muang ken bek ahi ve. Ka kho a nungak nin pate ni a tuang sa mawk. A pa na tunte sat lian. No bang kipatsakna. Pate pahtawina la. Hi zen ai. Na nu muang ken, na pa zong muang ken. Lakhial kha ai. It lo ding hi lo. It ding, muang lo ding. Pasian muang ding. Nu bei thei, pa bei thei, u bei thei, nau bei thei, beh bei thei, a bei thei lo Jesu hong itna hi ve. Halleluiah. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu. Hi ngeungeu mawk hi ve. Amen. Tua ahih manin Jesu a it ngaungau nuntakna sungah zong ngah ding khat omsak pah hi ve. Paunak a lian 8:21 ah, kei hong itte ci pah. Ka hausak a, a inn dimin neih le lam ka pia hi. Inn dimin neih le lam nei leng nuam mah lel lo ding maw? Inn kiu khat ah TV ciltang cia khat zong nuam tuam sa bang. Tua pen kuate ngah ding? Kei hong itte. A um bel om ngeingai mah hang ei vekin ah, tuate sung pan sen khat a laivuanna hi ei tua. Amen. A um khempeuhte koi lam ngah? Nuntak tawntungna, vantung gam, ta, Kha Siangtho. Vanlam. Tua hong itte a cih bel vanlam pah lo hiah. Kawlpi leilam pah. Hong it leh hausak. Ci mawk ahi ve. Hosea lian 10:12 ah, itna tawh khaici a tuhte at ding hi ci mawk ahi ve. Hong zui si lo le, kei nong itna hang un a piang thupha at un. Guai, itna sungah na lut toh leh at ding hon khat Topa'n hong pia ahi ve. Late 91:14, 15, itna tawh kei hong beel ahih manin mun sangna amah ka koih ding hi. Itna tawh hong beel ahih manin amah honkhian ka pahtawi ding a, itna tawh hong beel ahih manin nuntak sau tawh amah ka lungkimsak ding hi. Nuntak sau pen Lai Siangtho in thupha na gen hi guai. I sih khawngte i kihehnemna hanga i siaten hong khemkhem uh inah a hampha zaw hi ci-inah. A man tuak ding hela ut tuan lo. Tua ciangah kum 30 khawngah si inah amah hampha zaw hi ci khawng bel kikhem nai le. A hing suak ding hi khol lo a, ahi tan khat mah hin phot ding mah a thupi dan ahi ve. Phot sam a maw? Kum 20 khawngah si phelphal lo ding. 80 le cih khawng mah i sam mah tawm kangto ding mah na na hi pian e. Tuate itna tawh hong belte i ngah ding ci ngiat ei guai. A thaman tua hi ngiat ei. Halleluiah. Halleluiah. Khai le, tua le tua Pasian it i cih koi ci lah ding? Tua hong thupi mahmah ta hi ve. Leitungah kum 3 sung hong vak lai-ah bel mit tawh kimu a vak hi mawk ahih cianga pawlkhatte'n a lutungah sathau na sukham. Pawlkhatte'n a sam khawng tawh a khe khawng na nulsak. Pawlkhatte'n an na vak. Mary le Martha bang Jesu an vak a kitolh lawh kei. Amah muh lianah a om a itna na lak uh hi. Ahi hang tun en amah mu thei nawn lo hi teh. Pasian itna i lah nading hong gen ding ka hi ve. Amen. Khatna, khamangthang na mat zawhna hi lo, na vei ngeungeuna pen Pasian na itna gahkhiak kalkhat lian hi guai. Amen. Khamangthang ta dia thu na nget, Pasian lungtang sukha thungetna. Tua hanga Kumpite Masa lian 3 a neu 9, Solomon thungetna in Pasian lungdamsak hi ci. Elijah te khawng zong van pan mei kiasak kei ve aw. Pasian lungdam cih a cianciat bel ki-at lian lo maw hi e. A lawhcing tampi tak om ta leh. Ahi hang Solomon thungetna in Pasian lungdamsak bang hanga hih lai-ah kiciamteh hiam cih leh, nang na hauh nading le na liat nading, na galzawh nading hong ngen loin, Israel mite uk theih nading, a man thu theih nading pilna hong ngen na hih manin nong nget loh hi ta hi ve. Hauhna, pahtawina, khansauna kong pia hi. Laihpuai tua teng pai ahi ve. En a laihpuai ngen. Aman a laihpuai ngen lo in ah, aman Israel mite uk theih nading pilna ngen ahih cianga Pasian lungtang sukha. Khamangthang cih thunget ngeungeuna pen Pasian lungtang sukha thungetna hi ngiat ei guai. Nihna, Pasian it takteh saupipi gen kul kei. Pasian tawh a kizom i pasate, i sianu i siapate, Pasian nasemte, i upate, Pasian tawh a kisai-a na a semte na itna pen Pasian na itna ahi aw. Amen. Pasian a it mahmah khat a kikhop zawh khol lo hang hih biakinn suang tawh deng ngam lo ding hi. Lai Siangtho a sim zawh det lo hang dailen buk den na ngam lo ding hi. Pasian a it mahmah khat in pen biakinn, Lai Siangtho, Pasian nasemte a it a kul. Lawm ngai ngei ciat ding i ve, i vek a ngai ngei tek hi aw. Hoih le hoih kei khatte ngai hei ai sam hi ve. Guai, kei a guang pha deuh ka hiam? Lawm ka ngaihte ka ngaihnu bek ngai lo in ah, a pi khawng uh hoih sa pong kai. A pi bang uh teek mahmah ta leh no suah kei ci peh ci bang lak e. A uipi bang uh gawng lua kisa, sangsia kei a kawng kiguh bangah kawlhu bang kikhai thei ding ta leh. Na ui uh bel a ci hoihte hi peh ci bang lak e. A ui uh hi lo, hua lai-ah kuang sawpsawp te dai ve. Amah tawh a kizomnate a ki-it hi mah i ve guai. Pasian a it taktak khat in Pasian nasemte, i pasate a it zawh kei phial ngeungau le zong a gensia lamah pang lo ding. Tua kakuaisi zong kisam ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Pasian itna a lakkhia dingin Topa'n thupha pia ta hen. Pasian a it ngaungau nuntakna sungah leitungah zawhna hon khat a man nei hi. Tun thumna, a zahtak kibang lo hi. A thaman zong kibangsak lo. Late 34 tang 7na, Topa a zahtakte kimah vantung mite in giahphual satin cing hi, ci mawk ei. Amen. Dena secretary hong sim, nidanga TBA pen convention a om nai loin association a khua 80 khawng a om hi na. Keu hiah Siapi Ta Khaite pawl tawh zong kithuah kha, ACT Revival pai kha kai ve. Kei kum nih pai kha, a bangzah kum pen hiam thei kengin. Ko phoi in tua tung Lawibual lam ngah kha. Ei hun zang nuam luai, pianthak tung hi ni ci bangah zia ke hi na. Lawmte nung kikhoppih lo mawk, zan va vak un ci hi thia. Ka heh suak kei, zan vak ding ang pai hi kenken ci pa. A inn a inn a thu kingen ngiatngiat tai ve. A zingsang ciangah inn sika kihawm in thu a kingen ngiat. Tangin gol demdam khat na om in, tua lai-ah ka lut phei le a sungah pitek khat na na om, amah bek. Thu ngen ni pi, hong pai diu ka cih le, ei, nong pai lungdam ngel mai sia. Hong ngetsak o. Ka inn uh zan teh gingging kei, lau lua ing ci mawk. A dan pen dawi hawlkhiat ding gawp dan khat hi tuak ai ve. Ko gel kisa pah, kiong thu ngen pah, Lai Siangtho tawi, halleluiah, sa da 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 da, koi lamah a ginna lam ci pah. A ginna lam lam bang kei zong kimuang pha loin a Lai Siangtho a kihtat zok deuh kha le, he, che, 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 che. Ta koi ko. Hong nge. Amen ka piak hi takteh mi phiu khat la kawm tungah lai a sak. Topa a zahtakte kimah vantung mite in giahphual satin cing hi. Na mu hia? Hong cing ding, hong ging nawn lo ding. Pai ning ei. A zingte amau in ah zingniang tui nek ding khat hong om bilbel in ah ka vek uh ah pai. Ka lawmte masa, kei a nihna khawng a pai phei. Amah inn ka mong a hong dawn phei. Tawm kicuan nuam pian kaih ciang a, bang ci, pi, hong ging lai hia, zan a i thungen ka cih nopna bel hoih pah lian ei. Hong ci ding a lamen kaih ciang a lawmte kiang a, zan i ka va sak pak hi ve ka ci nuam e. Bang ci, pi, hong ging lai na ka ci leh, ging veve ei. Zan ni sang ging zaw lai. Pelpal ci. Topa a zahtakte kimah vantung mite in giahphualsa ta cing cih a kammal Lai Siangtho kawm a ka hranga cing na hi loin, tua Lai Siangtho kammal i tung pan a gahkhiat teh hong cing ding na hi ahi ve. Lai Siangtho pen tua dan ahi. A zahtak cih i kammal i tung pan hing ding. Amen. Tua le Pasian zahtak i cih kuate, den in sumpiamna hong sim ve leh Sia Biak in. Paunak a lian 3 a neu 9, 10, na anpal le na neihsa tawh Topa zahtak in. Na inn dimin lenggahzu na hau ding hi. Lenggahzu hau ding ciangte ei sapituite tektek a gen hi kei, thupha na ngah ding hi. Topa zahtak i cih kuate, na neihsa tawh Topa zahtak in. Halleluiah. Tua ciangah zahtak cih kammal i khiatna gahkhia pen piakkhiatna na na hi thong ei guai. Tua kammal na tung pan a tangkhia dingin Topa in thupha pia ta hen. Khut bengin a Topa pahtawi ziahziah ni le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hanga Late 128 tang 1 pan Topa zahtakte thaman at pah ngiat ahi ve. Topa a zahtakte hih bangin thupha kipia ding hi. Khatna, a khut tawh, hi kei, a lungdamin a mavang ding. Tuate a khut tawh a sep thaman ne ding. A inn sungah a zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding. Lungdamna ngah ding. Nihna, a sep thaman ne ding. Tua pen i sep hi ven, i ne mah ke kici kha thei ei. Sem lo a ne lo bel vaisian khat om in, sem a ne kha lo a nak tam lua ahi ve. Tuate a inn sungah a zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding a cite ta nei ding. Tua zong thupha ngah gawp hi maw? Nau a pahpah kei hi veng inah. Nisim a tun hi hong om kei te hi ven. Tua lo sia tung inah Topa thupha a ci den hinah. A nau amna a gawl bang a heu dekdek ta hi. Malaysia ka pai cil Kepong lama khuadamte sia pau ai kua hi khat. Suna ka nih ua tukhawm in a nitak cia kei hun zang ding. Ka lai sia thawn. Malaysia pasa sep a bai hi kei. Ka cih le, ong cina. Bang haksa, Lai Siangtho sim hun zang hi lo maw ka cih le. Lai Siangtho pek mah zong a ki-en man hi kei. Thong ke teng va delh. Nau suak ding teng zato va va paipih, Mangpau thei lo ahih ciangah a ci. Kei ka pai cilin ka khuak na tai lo ciangah, ahi lamkal khong kisuakta dihdiai maw ka cih le. Gen kei aw. Suah cih takah suak, suak uh ci maw ka. Tua ciangah ta neih ding Topa zahtakte. Nei ding vek lo, a tate olive no dawng bang ding, dawng thinthen ding, taksa mahmah zong. Ei a te khutdawh ciah khat hong leng khe ngeungau inah. Cin. Pai sim mai dia bai ahi. Dawng thinthen ding. Olive no dawng bang dia cih takte zong hong pil ding, hong siam ding. Pa, Kamboja banah teng 50 na zat tawm ding hong khak pak ing ei, te pawl olive no dawng ai. Eli, en daily thong ang pai o, te pawl dawng lo ai. Zato a om in ka khe kitan leu la ve, te pawl. Olive no dawng lo. Sum hong khak ing ei, ci te pawl. Olive no dawng ai ve. Amen. Tuate kuate ngah ding, Topa a zahtakte. Halleluiah. Tun, a tawpna le a lina. Topa a kihtate. Um, it, zahtak, kihta. Tua teng tawh a gam zong lecin na deih khempeuh hong piakthuah ding tuni i sermon tua hi guai. Pasian up ding hi a tamzaw i kihanthot zong man. Aia, Pasian kihtak ding pen online a zong ka tawmzang mahmah pawl hi zong za pha keng. No zong za, num ken ken zong za lo kaih teh. Pasian kihtak ding pen kigen pha lo hi ci kai ve. Aia Lai Siangtho in hih bangah na na gen ai ve guai. Luka lian 12 a neu 5 ah, kua kihta ding na hi uh hiam ci uh le? Mite in a thah khitsa mipa pen hell khuk sungah a thahthuah thei lai Pasian na kihta un, ci lian. Kua kihta ding nu hiam cih leh, pumpi a that khit ciangin kha a that thei lote kihta kei un. Pumpi le kha a that khawm thei Pasian na kihta un. Topa Jesu kammal tektek ai ve. Pasian kihtak ding hi a hong gen ai ve. Amen. Philippi a lian 12 a neu, Philippi a lian 2 a neu 12 ne zong, Pasian kihtakna le, ci va le guai, zahtakna tawh na ma uh nawt unla, Pasian in note hong hotkhiatna thu a cingtak suaksak un. Na mai bangci nawt ding na hiam cih leh, na mai nawt toh dah ding pen kihtakna le zahtakna tawh ci ngiat. Halleluiah. Isaiah lian 66 a neu 1, 2 ah, Topa in hih bangin ci hi, vantung pen keima tokhom hi a, leitung pen keima khengakna ahi hi. Kei adingin koi lai-ah inn lam dinga, keima tawlngak nading mun koi lai ahi hiam? Hihte khempeuh keima bawlsa ahih manin, hih na khempeuh keima a ahi hi, Topa in ci hi. Ahi hangin, tu nong zui va le, kiniamkhiatin lungsim a kitamzan mipa, keima thu ah lau-in a ling kelkelpa, keima deih ahi hi. Hih lak hih kammal deih peuhmah kai ve. Keima thu ah lau ah a ling kelkelte ka deihte hi, Pasian in ci mawk ai ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Pasian pen um ding cih i kihanthawn omte hang, kiu khat sung panin ah amah a vanglian Pasian hi. A tamzaw itna Pasian hi, hong tam gen kai ve ua. Hehpihna Pasian hi, hong tam gen kai ve ua. Mawhna a maisak Pasian hi cih hong tam gen hi ung. Man hi tua pen. Ahi hang Pasian pen mawhna a maisak Pasian ahi hang, mawhna kaikhawm Pasian hi lo hi. Mawh neite it a, i mawhna deih lo hi. Tua ahih manin amah pen a siangtho Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Isaiah a lian 6 sungah a neu 1 pana seraphim vantungmite kha guk ciat nei-in Pasian kimah lengin a khe tawh, hi kei, a kha, kha guk nei, kha nih tawh a khe tuam, kha nih tawh leng, kha nih tawh a mai tuam. Siangtho hi, siangtho hi ci-in Pasian min a phat uh hi ci. Tua ei a, bang hanga Pasian mai-ah a mai uh tuam hiam cih leh, Pasian kuaman en zo lo, en ngam lo, lau hi lian. Pasian a phat uh hi a cih pen Lai Siangtho siam taktakte in hih hong hilh cianteh, lau a a ku uh hi ci. Pasian vanglian lua. Tua ahih manin tuni-in Pasian kihtakna tawh a piangthak nang le keite, Pasian zahtakna tawh a piangthak nang le keite, Pasian it ngaungauna tawh a piangthak nang le keite i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua teng tawh a gam le a dikna ahi i zon masak nak leh a dang khempeuh hong piakthuah ding cih kammal na tungah hong tangtung ding hi. I pulakna khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le.